Big breaking news, political ajoine puthot Karbi hijan kacharbo, patuve ajo porphai sirkep ra chitim ajo apor BJP klembang atum Socheng Dhenta Development Council thek pen SDC pen kachetoidun independent candidate along kacherapdun atum aphan ketheng mate arang ahu kepaso. Adim lakai lakha kre-throksi Socheng Dhenta constituency along Rongmongve thana angkang lakhai isi Kiding Terang arong along birta kelongdun atangke BJP klembang mate kacherongpipi aphan kacherapdun pen kepahaiji pura VDC chairman Bronson Terang lapente ari sangho atum rat aphan tangka keron bom ahut. Lason ke aron kali pu independent along kacherapdun arat atum kachepudun mate songve along kacherapdun atum kachepudun apot pusi chethanpon. Areng ahu keso amen lake KSYF bidisar mate advisor Dorsing Kramsa pusi pherangke ahin pen birta nangpale. Ke arlok abang kanghon kachinghon ajoine, rat abang kanghon ajoine si pini ave ke areng so nangkoklo. Dak one si non Chokla Manda refer pinangkoklo. Tangte dak rat atum iti pini atum ingsamri nai ma ho. Ingsamri nai ma. Pini jo. Leader ko ji betul betul atum. Bronson pen seming le. Neli mu aphan ke seming le. Cheng bang. Ha? Amonit nala. Seming le helo Bronson abang ke neli mu, Dorsing Kramsa abang ketheng. Cheng abang ke la bene seming le helo Mondol president abang si ketheng aphrang chenglo. Tangte neli Mondol president pulo tangte pini rat aphan kanghon jongsi do, rat aphan kajinso do pote pini, jongsi pini non apor ke alangli ke bene jibong check dokoklo. Neli alangliphan lasi karju kangtung. Alangli inut kethek kere abanglo. Alangli inut kachini abanglo. Bronson Terang tame. Alangli inut kethek kere abangsi VDC chairman lake manlo. Tangte pini pi apotsi alangli ajo ajo poisa keronlo. Alangli ajo ajo poisa keron ajoine si pini kadokave rat rupa si kenaplo. Tangte pi apotsi te neli mu aphan ke ketheng aji thok pathe amek dia lo ante. Leader lo mate, leader lo mate, leader lo mate. Ante seming leng pen Bronson Terang ke leader lo ma. Lason leader lo ma, rat leader lo ma. Lepek.